Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13 a neu 1 pan 9na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah eite nuntakna pen khaici vawhpa i khaici vawhna tawh hong genteh hi. Bang hangin hih bangin hong genteh hiam cih leh, tua hun laitaka mite pen lokho mi tam ahih manin ah, lokhawh tawh kisai, khaici vawhna tawh kisai in ah amaute in ah tel mahmah hi. Tua ahih manin ah hih khaici vawhpa in ah khaici a vawh ciangin a kibangin a vawh hi mah taleh a tukna lei kibang lo ahih manin ah, tua khaicite a pokhiat zia, a pian zia kilamdang ahihna thu i thei hi. Tua ahih manin ah a masa pen in ah koi munah tu hiam cih leh lamdungah tu hi ci. Tua khit ciangin ah pawlkhatte pen suang tamna mun leilakah tu, pawlkhatte pen ling lakah kia in ah, pawlkhatte pen leihoihna munah kia hi ci. Tua khit ciangin ah hih khaici an lak hun ciangin ah hong piankhiat ciangin ah pawlkhatte pen bangzah in hong khangto hiam cih leh a zah 100, pawlkhatte pen a zah 60, pawlkhatte a zah 30 cih bangin ah a zong khang in ah, pawlkhatte pen bangmah a ngah lo zong om hi. Hih bangin ah a gentehna in bang hiam cih leh, ei lokhote in ah i et ciangin khaici i vawh ciangin ah a hoih penpen pen khaici in ah i vawh hi. Ahi zongin ah tua khaicite pen a po ding le a po loh ding, tam i ngah kik ding le i ngah loh ding pen tua leitang tawh kisai hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in zong khaici hong vawh in ah, tu in ah lungdamna thute leitung mong khat pan mong khat dongin ah pai kawikawi in ah lungdamna thu hong tangko hi. Tua ama i lungdamna thu hong tangkonate pen eite in i za hi. Nungzuipite tungtawnin ah Catholic Siangtho Pawlpi hong hilh Pope masa Peter pan a kipan a banbanin ah pawlpi sungah kihilh toto in ah tuate zong kam tawh a kihilhna zong pan i thei hi. Tua khit ciangin ah pawlpi in ah zong hih nungzuipite nasepnate, tua leh Topa Jesu nasepnate Lai Siangtho bu in hong bawlsak in ah Pasian kammal ci-in ah Topa Jesu i kammalte zong eite in ah Lai Siangtho sung pan i thei hi. Tua bek tham lo nungzuipite i kammalte, sawltakte i kammalte, mi siangthote i kammalte zong tampi i thei a, hih lungdamna Lai Siangtho ahi lo a dang thuhilhna, Paulute i a laikhakte khawng zong tampi i thei hi. Tua ahih manin ah hihte pen i zak a kibang, Lai Siangtho i sim a kibang, hih Catholic pawlpi hong thohkhiat Lai Siangtho i sim a kibang nangawn zong, i zak a kibang nangawn i teldan kibang lo ahih manin ah tuni tu hun ah leitungah i updan a kilamdang ahi hi. Tua ahih manin ah leihoihna mun a pote i cih ciangin ah tuate in ah hong nuntakpih ding hi. Tua ahih manin ah hih i zak khaici, i gah khaici a kibang, Pasian thu nungta mahmah zong i teldan, tua khaici vawhpa Topa Jesu a vawh pen eite tung hong tun ciangin ah leihoihna i kiatsak kei leh tua khaici pen ama deihna bangin kitel lo ahih manin mite tungah i gensawn ciangin ah lampial in ah khaici hoih om nawn lo thei hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntaknate ah zong tuni tu hun laitakin ah zong Lai Siangtho Pasian kammalte i sim ciangin i teldan a kiban lohna pen bang hang hiam? Khaici vawhpa i deihna banga, ama i ngimna banga eite in ah kan lo in ah, ei deih bangin ah hih leihoih lohna mun a kia, lamdung a kia khaicite tawh kibang bangin ah i thupi sim lohna mun om a, lamngei a kia, lingbul sum laka a kia ahi zongin ah, tua khit ciangin ah suang laka a kia, leihoihna a kia cih bang kikhen mah bangin ah eite in zong i teldan a kibang lo ahi hi. Ahi zongin ah hih bangin ah i teldan kibang lo ahih hangin ah a tel om hi cih pen zong i phawk ding a, khaici pen a vawhpa in a hoih a vawh ahih manin ah a hoih mah a pokhiat ding deih hi. Tua bek tham lo in ah khaici sung panin ah tampi a met a ngah ding zong deih hi cih phawk in ah tuni in ah eite in ah hih i san upna thute khat le khat kisittel ciat ni. Kei ka ngah in ah ka khangsak takpi hiam? Koi pan ngah ka hi hiam? Khaici vawhpa a vawh khaici taktak kei tungah hong tung hiam? Tua khaici pen kei sung pan pokhia in ah mite tungah ka hawmkhia hiam cih kingaihsun in ah tuni in ah ken a zah 100 a khangsak ka hi hiam? A zah 60 ka hi hiam? A zah 30 ka hi hiam? Ahih kei leh a khangsak lo ka hi hiam cih ngaihsun in ah tuni i nuntaknate ah hih Pasian kammalte tawh i nuntak ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih khaici pen ei sung tung hi mah taleh ze-etna i thuak ciangin ah posak zo lo in ah hih Pasian kammalte nawlkhin thei hi hang. Khat veivei ciangin ah u le nau kitotna hangin zong Pasian thu kinusia thei. Khat veivei ciangin ah lawm kingaihna hangin zong pawlpi peuh kinusia ziau thei mawk hi. Khat veivei ciangin ah zong an nek tui dawn ding hamsat luat manin ah pawlpi khawng kinusia in Pasian kinungngat in ah om thei kha hi hang. Tua ahih manin ah tuni tuate khempeuh pen Topa Jesu in hih Lai Siangtho sungah ei teng theisak hi. A zah bangzah khangsak ka hi hiam? Lei hoihna a kia khaicite pen bangbang in ah huihpi nung tuihual in nawk taleh tua khaici pen bangmah ci lo, sia zo lo in ah hong poto in ah a zah za khen in hong khangkhia hi. Tua ahih manin ah eite in zong lei hoihna i hihsak ding, i pumpi mahmah lei hoihna hisak in ah Topa Jesu tung pan ah i ngah khaicite posak in a zah za khat dong in ah i khansak zawh nangin hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.